Ka hkau e, ngai langai mi wa, hpa mi n chye ting, anhte amyu sha matu wa, gawng garut na myit ru myit yak hkam sha taw nga ai lam langai mi nga law. Dai wa hpa baw ta nga teng masha ni mungdan de wa, masha ni mungkan de gaw, hpung langai lu yang, mungkan ting a lam kaja ai hta, n kaja ai hta, mahkra mu yu ai, sha n-ga na ndai yu ngwi, shingni hte seng ai mung hkrang shala hta, yu ngwi hta, mahkra dai kaw, lu yu mu tam la nga. Teng, anhte Jinghpaw Wunpawng mung, daw mungdan hte gaw, dai baw hpaji wa kadai n chye ga i, dai ni du hkra ngai n mu shi le, n na shi le, kun, pru taw sai i, ngai mahtang ngen ai i, ngai mahtang n chye ga i, ngai dai wa grai myi yak taw nga law, hkau ai. Ngai Jinghpaw ga ga shaga taw nga le, nang gaw dai anyaw hkrai anyaw, nanhte gaw dai hpung anyaw ai naw man sai law, anhte amyu ning dai hpung hte pyi naw, nanhte lata matut hkungran ya na zawn she tai sai yaw. Gara gaw nang hpa baw shaga taw ngai yawng na ai hkaw, nang ngai grai myit lawm na zawn re, lama mi mu nang ngai ndai gaw grai myit lawm na kabu taw nga hkaw, mu ai nang gaw, COM, com application. Aw. Hpa baw re chye na, constructor of music. Ndai gaw ya nang tsun taw ai, anhte Wunpawng amyu sha ni a yu ngwi mahkawn ni mahkra hpe shang madat mai ai application rai nga. Aw. Ya nang grai tsang taw ai, ndai rai nga lu. Dai le, dai le, dai le. Ya pru sai. Anhte Wunpawng amyu sha ni nan galaw tawn da application. Aw. Constructor of Music, COM, com. Kadai tsun re, dai gaw yawng a gawng malai myit pu myit ba hkam na galaw ni hpe gaw, n-gun jaw shakram la ra gaw. Dai majaw gaw, nang majoi ngoi na chyu hkum myit. Nang gaw, atsawm sha rai na tam ra. Tam jang mu ai. Ya ndai com application gaw, Wunpawng amyu sha ni a yu ngwi mahkawn mahkra hpe e madat mai sai. Langai sha ra, dai gaw hpa baw re i nga yang, internet line nga ra. Internet lu ai shara shagu, aten shagu. Anhte mahkawn hpe tinang myit ra mai lata madat sai. Dai re ai. Hkauna htu let ting mai madat sai. Ai, mai ai, hkauna htu let mai, yi hkyen let mai ai, nang hpun dung de lung taw let mai ai, nang CD let mai ai. Internet sha lu yang, okay rai sai hkaw. Dai majaw nang n tsang ra sai, nang tsang ai lam mahkra hpe ndai application yawng hparan ya na, dai she re hkaw. Dai le. Ngai gaw dai wa myit ru myit yak na amyu sha gawng lai wa ngai gaw machyi hkam taw gaw ndai re. Ai mya pru ai nga jang gaw, grai kabu sai law, ngai pyi nhtang kabu yang gaw, ya ngai manang ngai hpe bai tsun dan wora wa marai ngai hpe tsun yang gaw, anhte Jinghpaw mungkan gaw jahkring sha brang re dai re sai. Awng dang sai. Yu ngwi hte seng ai manghkang mahkra hpe ndai application gaw hparan ya sai. Ndai gaw mai tam la ai, ndai gaw mai madat ai, ndai gaw yu na mahkawn mai shaman sai. Kai, kade ram hkrak ai. Dai gaw re law hkoi, dai hpe gara hku jai lang na, gara hku re na ngu mung chye ra re law. Aga, dai re law, ngai tsun yu gaw hkau, tsang hkrai hkum tsang. Hpa ja yang n chye na lam hpa n nga, gara hku jai lang na ngu hpe ndai application gaw Jinghpaw laika hte nang ka da. Dai rai sai. Jinghpaw laika chye hte ndai kata gaw nang yawng mai shang gaw. Kai dingla ni hte hkrai yawng, dai naw hpren na ta mun krin na tsang ra sai lu ya. Dai gara hku jai lang na ngu, dai muk loi mi nang chye ram gaw tsun dan. Dai gaw chye mayu ni a matu gaw hkau tsun dan na galoi mung ready re hkau. Okay, tsun dan na.